Guys, kembali lagi di channel gua. Ini masih sore. Gua baru bangun. Oke, langsung aja nih gua mau unboxing kamera. Baru aja datang hari ini. Barusan. Ini gua mau unboxing 2 hari langsung dikirim, langsung datang di rumah. Pakai ya bukan endorse ya, pakai si cepat. Baru kemarinnya 2 hari yang lalu gua pesen di Bukalapak. Kamera action kamera 4K Full HD 1080p wireless wifi. Catatan pembeli ini dari gua nih, hitam atau putih, tapi suka yang hitam gua. Jumlahnya 1. Oke, langsung gua buka aja. Packingnya lumayan rapi sih, pakai plastik di luar. Gak tahu di dalamnya kayak apa. Aku buka langsung. Skip aja dulu. Nah, ini udah gua buka plastik luarnya, kita buka dalamnya. Packingnya dia pakai ini plastik yang ada udaranya, yang gelembung itu. Nih. Langsung buka aja deh. Mana sih ini bukanya? Gua buka gini ya. Apaan lagi? Ya, baru satu ini yang gua buka. Terus ada lagi dalamnya ternyata. Mungkin buat aman kali ya. Dia kamera nggak boleh di ini. Garis ya. Ini dia kameranya. Ini udah fasilitasnya dalam nih banyak juga sih. Ada 2 inci LCD-nya, terus wide angles, line sampai 170 derajat loh. Udah HDMI, udah 4K Ultra HD juga, terus waterproof sampai bisa nyelam ke air tuh kira-kira sampai 30 meter. Terus ya katanya sih long lasting baterai, jadi panjang-panjang gitu lah. Kayak gini ya. Terus isi paketnya kita langsung lihat aja di dalamnya. Gini teman-teman, kalau kita beli di online itu kita bisa menang milih daripada kita beli langsung di toko. Tapi juga ini kita harus sabar juga, sabar nunggu paketnya datang. Ini langsung gua buka. Minggirin dulu nih. Ini di dalamnya. Ini udah kosong ya. Ini udah kosong ya. Gua seneng banget hari ini, jujur, serius. Nih udah kosong. Kita dapat ini. Kameranya keren banget guys. Kita mundurin dulu ya. Nih. Gimana sih? Ini kameranya tadi gak usah dibuka lah, biar gini. Nih dalamnya udah ada kameranya. Nih udah ada kameranya, layarnya. Terus ada 4 tombol di sini. Ini yang buat buka, tapi nggak gua buka aja deh, biar gini. Ini juga bisa diganti, tinggal kendorin ini. Nih kameranya 1. Terus dapat tali apa sih? Tali rack buat, nggak tahu sih, buat jepit mungkin ada yang tempat yang beda, atau nggak ada penjepitnya gitu. Ini tali sama perekat cadangan, ada talinya. Tali ini kayak tali ini loh, tali daleman kopling motor, kayak tali daleman kopling motor rem gitulah modelnya. Terus ini perekatnya kita dapat bonus juga 2
Nih perkat si apa stand Ycam-nya itu. Terus kita dapat ini. Oh, kita juga dapat perkat ini. Dapat 4. Oh, dua yang kecil. 1 2. Ini yang sabuk, kayak sabuk gitu loh. Nih, kayak sabuk gitu. Dapat 2 yang kayak sabuk gitu. Ya, kita minggirin dulu. Terus kita dapat lap juga nih. Lap apa? Lap kering apa lap basah? Lap kering lah ya. Gak mungkin kita dikasih lap basah. Kasihan kameranya langsung mati ntar. Nah, air. Terus ini nggak tahu gua juga baru pertama unboxing kamera ginian. Nih dudukan kayak gini. Ntar gua buka ini. Nih. Bahannya kayak plastik karet gimana gitu, enak, bagus. Tahu sih kuat apa enggak. Bawahnya ada baut juga nih. Itu kita paketnya dapat banyak banget. Ini yang buat kayak disabuk gitu. Oh, ini kayak penjepit gitu. Nah, aku pakein aja deh. Ini modelnya kan. Ini dapat 1. Terus kita dapat yang ini. Oh, ini buat yang di kayak di model di handle gitu. Handle maksudnya kayak di pipa gitu. Ya ada karetnya juga sini. Nih. Bentar kameranya di sini. Kita tinggal lepas yang ini. Maaf, ini. Terus kita bahas fiturnya dulu aja ya. Dapat ini juga. Banyak bener nih. Tuh, ini juga dapat lagi nih. Gila, banyak banget serius. Nih, banyak banget. Nih. Terus ini juga beda. Ini juga dapat yang buat derajat itu. Derajat ini kayak gini. Gua bukain aja deh, biar kalian bisa lihat sepuasnya. Terus ini gua juga nggak tahu sih masing-masing fungsi aslinya ini, tapi ya gua cuman mau nunjukin aja biar kalian paham dan tahu apa isinya. Oh, ini tutup kayak apa, waterproofnya ini, body waterproofnya. Kalau cadangan ini kita dapat cadangannya juga. Oh, masih plastiknya masih nempel, masih ada plastiknya. Kelihatan nggak? Kelihatan. Oh, ini tadi udah kayaknya nih. Udah dapat juga sih. Belum. Oh, dapat, tapi beda. Ini yang kecil sama yang gede. Ini yang gede nih. Ini yang kecil apa yang gede nih? Yang ini. Yang gede. Terus ini dapat tuh. Oh, beda. Kelihatan nggak? Ini yang satu gini. Perbedaannya ada di atas nih. Di atasnya. Nih, di atas. Di atas yang satu melengkung, yang satu enggak. Terus ada shortcut juga, kabel USB, bisa buat ngecas juga sih. Nih ada adaptornya juga. Terus yang terakhir kita buat apa? Dapat panduannya. Panduan cara pakainya. Sama fitur-fitur yang ada di dalam. Terus ya kayak gitu.
Kira-kira gitu aja sih unboxing dari gua nih. Mungkin di lain waktu gua akan unboxing lagi yang lebih seru. Gua kan hobi audio nih, ntar gua unboxing tentang audio, seputar audio juga. Oke, terima kasih, gitu aja. Jangan lupa subscribe, like, and comment, share juga ke teman-teman kalian biar yang pada mau ngevlog bisa juga buat ngevlog di sini, di helm itu. Biar tahu sebelum beli apa aja isinya. Terus ya mungkin gitu dulu. Maaf video gua belum sempet gua edit karena laptop sama komputer gua baru sakit dia berdua. Ya gitu aja sih. Makasih dari gua.